욥기 8장 빌닷의 첫 번째 충고. 이번에는 수아 사람 빌닷이 말했다. Chapter 8. Bildad's response. Does God mess up? Bildad from Shua was next to speak. 어떻게 그런 말을 계속할 수 있는가? How can you keep on talking like this? 터무니없는 말만 시끄럽게 늘어놓고 있군. You're talking nonsense, and noisy nonsense at that. 하나님이 실수하시겠는가? Does God mess up? 전능하신 하나님이 이를 그르치신 적이 있는가? Does God Almighty ever get things backwards? 자네 자식들이 하나님께 죄를 지은 것이 분명하네. 그렇지 않다면 하나님 왜 그들을 벌하셨겠나? It's plain that your children sinned against him. Otherwise, why would God have punished them? 자네가 해야 할 일을 말해주겠네. 더 이상 미루지 말게나. Here's what you must do, and don't put it off any longer. 전능하신 하나님 앞에 무릎을 꿇게. Get down on your knees before God Almighty. 자네 말 맞다나 자네가 결백하고 정직하다면 아직 늦지 않았네. 하나님이 달려오실 걸세. If you're as innocent and upright as you say, it's not too late. He'll come running. 모든 것을 바로 잡으시고 자네의 재산을 회복시켜 주실 걸세. He'll set everything right again. Reestablish your fortunes. 지금 자네의 모습은 보잘것없지만 나중에는 전보다 훨씬 나아질 걸세. No, you're not much right now. You'll end up better than ever. 우리 선조들에게 물어보게나 그분들이 그 윗대 선조들에게 배운 내용을 살펴보게나 우리는 갓 태어난 사람들과 같아서 배울 것이 많고 배울 날은 그리 길지 않네. 그러니 선조들에게 배우고 뭐가 뭔지 듣고 그분들이 경험을 통해 터득한 것을 전수받으면 좋지 않겠나. 흙이 없는데 소나무가 크게 자라고 물이 없는데 달콤한 토마토가 주렁주렁 열리겠는가. 잘리거나 꺾이지 않고 활짝 핀 꽃은 근사해 보이지만 흙이나 물이 없으면 풀보다 빨리 마른다네. 하나님을 잊은 모든 사람에게 그런 일이 벌어지고 그들의 모든 희망은 물거품이 되고 말지. 그들은 가느다란 실 하나에 목숨을 거는 꼴이요 거미줄에 운명을 거는 꼴이네. 살짝 건드리기만 해도 실은 끊어지고 한번 콕 찌르기만 해도 거미줄은 망가지고 만다네. 그들은 햇빛을 받고 불쑥불쑥 솟아나 정원을 덮치는 잡초와 같네. 사방으로 뻗어나가 꽃보다 더 크게 자라고 돌 사이에도 뿌리를 내리지. 하지만 정원사가 놈들을 뿌리째 뽑아내도 정원은 조금도 아쉬워하지 않네. 하나님을 경외하지 않는 자들은 빨리 사라질수록 좋네. 그래야 그 자리에 좋은 초목이 자랄 수 있으니 말이야. To hang your life from one thin thread. Put the question to our ancestors. Study what they learned from their ancestors. For we're newcomers at this, with a lot to learn, and not too long to learn it. So why not let the ancients teach you, tell you what's what, instruct you in what they knew from experience? Can mighty pine trees grow tall without soil? Can luscious tomatoes flourish without water? Blossoming flowers look great before they're cut or picked, but without soil or water, they wither more quickly than grass. That's what happens to all who forget God. All their hopes come to nothing. They hang their life from one thin thread. They hitch their fate to a spider web. One jiggle and the thread breaks. One jab and the web collapses. Or they're like weeds springing up in the sunshine, invading the garden, spreading everywhere, overtaking the flowers, getting a foothold even in the rocks. But when the gardener rips them out by the roots, the garden doesn't miss them one bit. The sooner the godless are gone, the better. Then good plants can grow in their place. 하나님이 착한 사람을 내치실 리 없고 나쁜 사람을 도우실 리도 없네. 하나님이 자네에게 웃음을 돌려주실 걸세. 자네가 기뻐 외치는 소리로 지붕이 들썩거릴 거야. 자네 원수들은 완전히 망신을 당하고 그들이 세운 허울 좋은 집은 무너지고 말 걸세.
There's no way that God will reject a good person, and there's no way he'll help a bad one. God will let you laugh again. You'll raise the roof with shouts of joy. With your enemies thoroughly discredited, their house of cards collapsed. 욥기 9장. 욥의 대답. 욥이 대답했다. 그래서 새로운 게 뭔가? 나도 그 정도는 안 해. 그러나 한낱 인간이 어찌 하나님보다 오를 수 있겠는가? 우리가 하나님을 상대로 소송을 벌이려 한들 승산이 얼마나 되겠는가? 천에 하나도 안 될 걸세. 하나님의 지혜는 너무나 깊고 하나님의 능력은 어마어마하니 누가 그분과 겨뤄서 무사할 수 있겠는가? 그분은 산들을 눈 깜짝할 사이 옮기시고 내키면 산을 뒤엎기도 하신다네. 땅을 강하게 뒤흔들어 그 기초까지 진동하게 하시지. 해에게 비치지 마라 하시면 그대로 되고 별들을 덮어 가리신다네. 홀로 하늘을 펼치시고 바다 물결 위를 성큼성큼 걸으시네. 북두 칠성과 오리온 자리, 묘성과 남방 별자리들을 만드셨네. 그분은 우리가 이해하지 못할 큰 일들을 행하시고 그분의 기적은 이루다 헤아릴 수 없어. 하나님이 내 앞으로 바로 지나가신다 해도 나는 그분을 볼 수 없네. 은밀하지만 분명히 일하시는데도 나는 눈치채지 못한다네. 하나님이 자네들 소유를 몽땅 털어가신다 한들 누가 그분을 막을 수 있겠나? 누가 지금 뭐 하시는 겁니까? 하고 항의할 수 있겠나? 하나님은 진노를 돌이키지 않으시니 용이 낳은 괴물들도 그분 앞에서는 꼼짝 못하네. Chapter 9. Job continues. How can mere mortals get right with God? Job continued by saying, So what's new? I know all this. The question is, how can mere mortals get right with God? If we wanted to bring our case before him, what chance would we have? Not 1 in 1,000. God's wisdom is so deep, God's power so immense. Who could take him on and come out in one piece? He moves mountains before they know what's happened, flips them on their heads on a whim. He gives the earth a good shaking up, rocks it down to its very foundations. He tells the sun, don't shine, and it doesn't. He pulls the blinds on the stars. All by himself, he stretches out the heavens and strides on the waves of the sea. He designed the Big Dipper and Orion, the Pleiades and Alpha Centauri. We'll never comprehend all the great things he does. His miracle surprises can't be counted. Somehow, though he moves right in front of me, I don't see him. Quietly but surely he's active, and I miss it. If he steals you blind, who can stop him? Who's going to say, hey, what are you doing? God doesn't hold back on his anger. Even dragon-bred monsters cringe before him. 그러니 내가 어떻게 그분과 논쟁을 벌이며 그분의 마음을 움직일 변론을 내놓을 수 있겠는가? 내가 결백하다 해도 입증할 수 없으니 고작해야 재판관의 자비를 빌 수 있을 뿐이야. 내가 하나님을 부를 때 그분이 친히 대답하시면 그때 비로소 나는 그분이 내 말을 들으셨다고 믿겠네. 하지만 현재로서는 하나님이 나를 여기저기 치시고 까닭 없이 마구 때려 멍들게 하신다네. 그분은 내게 숨 돌릴 틈도 주지 않으시고 괴로움에 괴로움만 더하시지. 힘으로 결판을 보려 하면 그분이 강하시니 승부는 뻔하네. 재판에서 정의를 가려보려고 한들 누가 감히 그분을 소환하겠는가. 내가 결백하다 해도 내 입에서 나오는 모든 말이 날 유죄로 보이게 만들 거네. 내가 흠이 없다 해도 무죄를 항변할수록 더 나쁜 놈으로 보일 거야. So how could I ever argue with him, construct a defense that would influence God? Even though I'm innocent, I could never prove it. I can only throw myself on the judge's mercy. If I called on God and he himself answered me, then and only then would I believe that he'd heard me. As it is, he knocks me about from pillar to post, beating me up, black and blue, for no good reason. He won't even let me catch my breath, piles bitterness upon bitterness. If it's a question of who's stronger,
he wins, hands down. If it's a question of justice, who'll serve him the subpoena? Even though innocent, anything I say incriminates me. Blameless as I am, my defense just makes me sound worse. 나를 믿어주게. 난 결백하네. 뭐가 어떻게 돼가는 건지 모르겠네. 도무지 살고 싶지가 않아. 어떻게 살든 결과가 마찬가지라면 하나님이 착한 사람과 나쁜 사람을 한꺼번에 멸하신다는 결론을 내릴 수밖에 없지 않은가. 재앙이 닥쳐 사람들이 갑자기 죽어나가도 하나님은 무지한 자들의 절망을 팔짱 끼고 지켜만 보신다네. 하나님은 악한 자들에게 세상을 맡기시고 옳고 그름을 분간하지 못하는 재판관들을 세우시네. 이것이 하나님 책임이 아니라면 누구 책임이란 말인가? If God's not responsible, who is? Believe me, I'm blameless. I don't understand what's going on. I hate my life. Since either way it ends up the same, I can only conclude that God destroys the good right along with the bad. When calamity hits and brings sudden death, he folds his arms, aloof from the despair of the innocent. He lets the wicked take over running the world. He installs judges who can't tell right from wrong. If he's not responsible, who is? 시간이 얼마 안 남았고 남은 생애가 손살같이 달려가니 그 속도가 너무나 빨라 좋은 일을 볼 겨를이 없습니다. 그 지나가는 것이 돛을 올려 바람을 받으며 달리는 배 같고 먹잇감을 향해 내리다는 독수리 같습니다. 이 모든 것을 다 잊고 밝은 면만 보면서 억지 웃음이라도 지어야지 하고 말해보지만 주께서 나를 봐주지 않으실 것이 분명하니 이 고통은 창자 속 왕머리처럼 나를 계속 괴롭힐 것입니다. 유죄 판결이 이미 내려졌으니 항의하고 항소한들 무슨 소용이 있겠습니까? 온몸을 북북 문지르고 때가 잘 빠지는 비누로 아무리 깨끗이 씻어도 부질없을 것입니다. 주께서 나를 돼지우리에 밀어 넣으셔도 누구도 견디지 못할 악취를 풍기게 하실 테니까요. My time is short. What's left of my life races off too fast for me to even glimpse the good. My life is going fast, like a ship under full sail, like an eagle plummeting to its prey. Even if I say, I'll put all this behind me, I'll look on the bright side and force a smile, all these troubles would still be like grit in my gut, since it's clear you're not going to let up. The verdict has already been handed down. Guilty. So what's the use of protests or appeals? Even if I scrub myself all over and wash myself with the strongest soap I can find, it wouldn't last. You'd push me into a pig pen, or worse, so nobody could stand me for the stink. 하나님과 나는 대등하지 않으니 그분을 상대로 소송을 벌일 수는 없구나. 동등한 존재로 같이 법정에 들어갈 수가 없구나. 하나님과 나 사이에 개입하여 내가 살 기회를 열어주고 내 멱살을 틀어진 하나님의 손을 풀어 이 두려움에서 벗어나 다시 숨을 쉴 수 있게 해줄 중재자가 있다면 얼마나 좋을까. 그러면 목소리 높여 내 사정을 거침없이 말하련만 지금 상황에서는 그렇게 할 도리가 없구나. God and I are not equals. I can't bring a case against him. We'll never enter a courtroom as peers. How I wish we had an arbitrator to step in and let me get on with life, to break God's death grip on me, to free me from this terror so I could breathe again. Then I'd speak up and state my case boldly. As things stand, there's no way I can do it. 욥기 10장. 더 이상 견딜 수가 없구나. 살고 싶지 않아. 내 사정을 모두 이야기하겠다. 내 인생의 온갖 괴로움을 남김없이 털어놓겠다. Chapter 10. To find some skeleton in my closet. I can't stand my life. I hate it. I'm putting it all out on the table, all the bitterness of my life. I'm holding back nothing. 욥의 기도. 욥은 이렇게 기도했다. 드리고 싶은 말씀이 있습니다. 하나님, 내게 유죄 판결을 내리지 마십시오. 그것이 여의치 않다면 제목이라도 알려주십시오. 손수 지으신 이 몸은
시련과 박대로 대하시고 악한 자들의 음모에는 복을 주시다니 이것을 어찌 주께서 말씀하시는 선한 일이라 할 수 있겠습니까? 주께서는 우리 인간들처럼 세상을 보지 않으십니다. 겉모습에 속는 분이 아니시지 않습니까? 주께서는 우리와 달리 마감 시한에 쫓겨 일하지 않으십니다. 영원 가운데 거하시니 일을 제대로 처리하실 충분한 여유가 있으십니다. 그런데 이 무슨 일입니까? 내 허물을 파헤치시고 수치가 될 만한 것을 찾기 위해 이리도 혈안이 되셨습니까? 주께서는 내가 무죄임을 잘 아십니다. 나를 도울 자가 없다는 것도 아십니다. Job prayed. Here's what I want to say. Don't, God, bring in a verdict of guilty without letting me know the charges you're bringing. How does this fit into what you once called good? Giving me a hard time, spurning me, a life you shaped by your very own hands, and then blessing the plots of the wicked? You don't look at things the way we mortals do. You're not taken in by appearances, are you? Unlike us, you're not working against a deadline. You have all eternity to work things out. So what's this all about anyway? This compulsion to dig up some dirt, to find some skeleton in my closet. You know good and well I'm not guilty. You also know no one can help me. 주께서는 나를 질그릇처럼 손수 빚으셨는데 이제는 산산조각 내려 하십니까? 주께서 진흙으로 나를 얼마나 아름답게 빚으셨는지 잊으셨습니까? 그런데 이제 나를 진흙덩이로 돌리시렵니까? 주께서 정자와 난자를 섞으시자 경이로운 잉태가 이루어졌고 살각과 펴, 근육과 두뇌를 갖춘 나란 존재가 기적같이 생겨났습니다. 주께서는 내게 생명과 믿기지 않는 큰 사랑을 주셨습니다. 내가 숨쉬는 것까지도 눈여겨보시고 지켜주셨습니다. You made me like a handcrafted piece of pottery, and now are you going to smash me to pieces? Don't you remember how beautifully you worked my clay? Will you reduce me now to a mud pie? Oh, that marvel of conception as you stirred together semen and ovum. What a miracle of skin and bone, muscle and brain. You gave me life itself, an incredible love. You watched and guarded every breath I took. 그러나 주께서는 한 가지 사실을 알려주지 않으셨습니다. 그것이 다가 아니라는 것. 내가 한 걸음이라도 잘못 디디면 주께서 기다렸다는 듯이 달려들어 조금도 봐주지 않으시라는 것을 말입니다. 내가 정말 죄가 있다면 나는 끝장입니다. 그러나 죄가 없다 해도 달라질 것은 없습니다. 끝장이긴 마찬가지입니다. 뱃속이 비통함으로 가득합니다. 나는 고통의 늪에 빠졌고 고통이 턱까지 차올랐습니다. 이런 상황에서도 어떻게든 잘해보려고 용감하게 견디려 애써보지만 주님은 내가 도무지 감당할 수 없는 분, 먹이를 노리는 사자처럼 조금도 사정을 봐주지 않으십니다. 주께서 내게 불리한 증인들을 새롭게 내세우십니다. 나를 향한 노여움을 키우시고 내게 슬픔과 고통을 더하십니다. But you never told me about this part. I should have known that there was more to it. That if I so much as missed a step, you'd notice and pounce, wouldn't let me get by with a thing. If I'm truly guilty, I'm doomed. But if I'm innocent, it's no better. I'm still doomed. My belly is full of bitterness. I'm up to my ears in a swamp of affliction. I try to make the best of it, try to brave it out, but you're too much for me. Relentless, like a lion on the prowl. You line up fresh witnesses against me. You compound your anger and pile on the grief and pain. 이러실 거면 왜 나를 세상에 내놓으셨습니까? 아무도 나를 보지 못했다면 좋았을 것을. 사사나로 태어나 수만 번 못 쉬고 그대로 땅에 묻혔다면 좋았을 것을. 이제 내가 죽을 때도 되지 않았습니까? 죽어서 묻히기 전에 관에 들어가 땅속에 봉인되고 죽은 자들의 땅으로 영원히 추방되어 칠흑 같은 어둠 속에서 아무것도 볼 수 없게 되기 전에 노를 멈추시고 내가 미소라도 한번 짓도록 내버려 두실 수 없습니까? So why did you have me born? I wish no one had ever laid eyes on me. I wish I'd never lived.
a stillborn, buried without ever having breathed. Isn't it time to call it quits on my life? Can't you let up and let me smile just once before I die and am buried? Before I'm nailed into my coffin, sealed in the ground, and banished for good to the land of the dead, blind in the final dark?